kepha ke alam abang lasonlo, chu kedamtang achiklo 21 arni neli BJP pen che-osi District Committee Yuva Morcha General Secretary hisap neli che-osi pini tumilo, tumi 21 December arni neli West Karbi Anglong District Congress Committee President Srijut Singh Teron a-leadership pen neli Indian National Congress a-party along join dunlo, chepa-ok dunlo. Lapen neli BJP a-party kache-o alam ke lalo je, neli ningkan throk soselo neli BJP party along kedo. Lapen neli katheklong dam ke nelitum inglong aso aphan mate nelitum Karbi Anglong aphan mate North East aphan nelitum adet aphan sitame BJP a-party ke me-o-e pen ako keklem kedam. Lapen alanglitum la dhorom alam pen charvo ajat abang ke me-o-e. Nelitum kadokave ta theklonglo, Manipur a-case ta thekpon longlo. Non anta central government atum pa-solve un-e. Monit atum thibom la, non anta. Kopi apotlo? Lata isi communal clash lo. Kuki pen Meitei atum kachimhong, non anta chepa-solve un-e. La-anchot kali, labangso alam abang non Mizoram ta ledamlo. Hadak pen ta non ke Christian pen Hindu alam si vangji. Hadak abang ke non abang ke Kuki atum Mizoram along kedo amonit atum Meitei atum aphan kiplung longlo. Lasonsi alam abang ke chethang bom, spread bom. Labangso ahormu jongsi nelitum non pen le cherere, non pensi chipupe pulote mo aphi ke ansose thelang. Seta labangso akam ba laso clash jongsi non Manipur kali ra kaprek Congress ruling a-state along le jongsi cheplang pusonte non ke President's Rule pu-etpo. Non pi apotlo ante Manipur along non anta thangta avelang action. Army atum aphan deploy lo, anta me hala Churachandpur along ke non ta monit thibom lang pi apotlo. Lahai alam dolo pen ako neli BJP along ningkan throk kedo, as General Secretary doboi ahut ta penang an a-meeting dunlo, penang an a-core meeting ta dunlo, RSS atum a-core meeting ta dunlo. Halahai kedun along ta dhorom alam loksi ningje. Pudam-et lote non RSS amonit inut akethe, kethe kedinglo. Alangli laso abang alam ningje abang neli ning oilaklo. Je एक दिन ऐसा आएगा जब देश में अगर आप हिंदू बन के रहोगे तभी आप हिंदुस्तान में रह पाओगे, नहीं तो आप नहीं रह पाओगे। Lason anta bang ningje. Lason nelitum adet along Christian, Hindu, Muslim, Sikh, kadokave ta do, Buddhist, kadokave ta do. Lason a-country alongsi nanglitum jongsi ladak lasonsi kipu pulote laso party along abang ke neli ke chepa-ok dun thekthe. Laso apotsi lahai alam apotsi pen ako nangli langdam-etlo pulote nelitum Karbi Anglong a long standing demand Article 244A. Non BJP atum ke development pura, infrastructural development pura monit atum dak local amonit atum, nelitum Karbi amonit atum aphan distract dun pudam-etlote. Nelitum a-demand Article 244A abang ke non abang ke penang pinung meeting along thangta chipupe. Chetengnelo, ne pilo ne chinine dano seta BJP atum ta aphrang aphrang Narendra Modi vanglo, Amit Shah vanglo, Rajnath Singh ta vanglo, L K Advani ta vanglo. Majok ta BJP amonit kevang ke Article 244A alam ke ningjeje. Alanglitum ke pilo ningje, oh, dak vanglo inglong lang me-o, ajat me-o, lahai si ningje rong. Ante nelitum Article 244A nelitum la-an long standing demand ke la alanglitum pi apotsi non anta 10 years dotangkok ta pachun thekthe dano. Non nangli jongsi langdamlo pulote, Telangana punon, Mizoram punon, Nagaland punon, Meghalaya punon, ba akimi state do-an sitame Congress adin ahut, Congress adin ahut si Congress atum si kepekleng, kepleng teka. Latum Telangana ta ko-an more than 70 years latum demand det aphi Congress si papleng. Lasi ne matha ke nelitum a long standing demand Article 244A sitame Congress atum si papleng unji. Laso apotsi pini arni neli Congress along chepa-ok dun. Tumi abang ko-an nanglong kejoin dun? Nang tumi abang ke neli jokjak BJP pen kache-o atum banghini dolang. Chinthong pen latum, itum latum jokja itum nelitum Congress along dunlo. Setame non itum January kalite February achiklo kecheng malom nelitum mass joining program isi bi Chinthong along. Hadak abangke nelitum suri suri arat si join dunji pusi neli nangthandunpo. Karbi Anglong along kedo ba Assam along kedo, India along kedo amonit atum nelitum theklong pon longlo je non BJP atum akimi a-bill ka-introduce, Uniform Civil Code a-bill, UCC a-bill pu kachethang abangke, hala abangke nelitum India adet sonson along ke ba Assam ba North East abangke me-o-e. Athema nelitum dak monit dopik lapen kaprek kaprek ajati, kaprek kaprek a-religion amonit ta do. Pen ako isi certain set of laws pensi kadokave a-religion ta laso laws si follow nangji pulote labangke nelitum ke un-e. Athema nelitum Karbi pusitame nelitum sekarkli do, pengarkli do, ajat do. Halahai ke, hala set of laws arlo le jongsi nelitum lutdamde ba paphudunde pulote penang pinung amonit atum phui lapen penang pinung amonit atum sungpi. Pen ako North East along ke nelitum tribal adim, non itum dak penang an ST amonit atum do. Nelitum kadokave ta customs and practices ke prekdak. Laso customs and practices ta jongsi UCC along paphudundedet pulote labangke nelitum ke dak North East along ke mate dak India adet along ke chepa-okdun thekthe. Pen penang an monit atum Narendra Modi ningje ason, na khaunga na khane dunga. Labangso alam alangli kadokave a-meeting along ta ningje. Anta nelitum Karbi Anglong ba Assam along le alangli vang pulote alangli chinipo de dak abangke corruption abangke ketheneilo. Lapen level of corruption ta dak ke ketheneilo. Lasi neli kipu damji abangke Congress non labangso alam kaita ningjever, Rahul Gandhi ta ningjever, caste census alam sitame ningjever. Caste census ke pi apotlo important ke athema nelitum dak ST amonit atum dopik. Jongsi laso caste census ateng pen itum jongsi penelo pulote nelitum a-fundamental rights, jane ba right to equality, lahai alam ta nelitum equal opportunity, equal privileges nelitum chelongpo. Jongsi laso caste census le papleng le pulote. Seta BJP atum abangke laso caste census ta papleng longle. Lahai alam ta dolo. Pen ako laso caste census ke nelitum dak important lo, especially nelitum Assam along ba North East region along athema dak abangke neli theklong dam ke ST mate tribal amonit atum si ke-ong. Te non council along la single window sop thak ang. Oh, non abang council along single window, single account lo. Laso ajoine pen ta penang an non executive members do-an ta la-an ale avedetlo. Athema alanglitum financial sanction pidet aphi ta, FS pidet aphi ta, laso file abang puthot ako CM along damthulang. Pen ako council pen cheque longlet put sitame laso cheque along ta ako CM a-initial ta nanglang. Laso single window ajoine si. Tamane labangso, laso executive member kedo atum a-power ke kopilo. Labang ke neli chinidamdedet. Nangli estimate pidun ya, ini local MC, Chinthong lead group pen, ini nangli masih bantu. Laso chetongte ke thang ke, thangta ave. Muthe neli ning ke-oi dam ke, athema neli ke ningkan throk lo party along kedo. Seta non kedobom a-MAC, Abhijit Kro. Alangli ke party along laso aphrang keklem pu ke neli arjulongle pinlang. Setame alangliphan ticket pidetlo. Kopi ahin, kopi kelang si ticket pilone labang ke chinidunde ta. Alangli ke abinong ke Chinthong le kedo ta kali. Alangli ke abinong ke Dongka si dodo. Alangliphan Chinthong kethur cheng ahut ke alangliphan hadak local amonit te chinine si ke-ong. Bonsitame alangphan ticket pidetlo. Setame labangso alam ke neli ningje damde. Athema ticket kipipi ke lake bang high command aling lo. Lasi laso abang ke neli la-an pu damde.